guys, kembali lagi bersama saya Bang akan membagikan tutorial cara membuat hujan diamond. Oke. Jangan lupa di subscribe dan like ya teman-teman, dan aktifkan tanda lonceng. Pertama-tama yang kita butuhkan adalah comment, blog, dan live. Cheatnya adalah share blog ya, spasi satu. Oke guys, lagi ya di yang on blog. Oke, seperti spasi kosong kasih destroy. Tipkan. Oh my god, kok bisa salah ya. Oke, seperti ini. Tadi salah ya guys, tadi suluh ya guys. Segini saja ya video kita hari ini. Segini saja video kita hari ini ya guys. Oke, bye bye.